Timabe, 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 yo. Yo, Team AB. Ek zordi, kouma zot trouve, nou pe fer enn Q and A, mo pe reponn zot bann kestion ki zot poz mwa sur Instagram. Alor, li inportan ki zot swiv nou, follow nou lor Instagram, link dan deskripsion, parski laba nou met bann bloopers osi. Bann bloopers de bann video nou fer, nou poste sur Instagram. Alor, li bien inportan pou zot follow nou lor Instagram, bann dimoun ki pena Instagram, alor, enn ti tip pou zot, al kre enn akont Instagram, li pa difisil. Alor, san pli tarde, mo reponn zot bann kestion ki zot poze dan bann post ki mo mete sur Instagram, dan enn Q and A. Alor, san pli tarde, let's go. Alor, enn kestion ki nou gagn par Rajiv Durga, dir nou, eski zot pou release merch hoodies? Yes, nou pe release merch hoodies tre biento, kapav an iver, parski ena boukou dimoun ki pe demann nou bann hoodies, dan pas t-shirt. Pa bliye check zot t-shirt, check zot merch lor Instagram ek Facebook, link dan deskripsion, kom dabitid. Ek wi, nou ena bann merch ki pe release tre, tre, tre biento sur Y Clothing MRU. Next, se par Manas Soukan, kisannla to support, PewDiePie ou B-Series? B-Series, mo pa kone, mo konn T-Series. Alor, kisannla support, bon, personelman, mwa, mo kontan tou bann content creators, mo kontan zot tou ki fer zefor pou content. Alor, mo pena enn favori, ninport kisannla pe gagne best YouTubers, ninport kisannla gagne, sa va pou mwa, sa va. Enn par Manisha Surowan. Can you do a what's in my hand challenge? Okay, we'll try to do what's in my hand challenge. Okay, we'll do it very soon. Parski nou ena pa mal de proze an se moman. Alor, kouma sa fini, bann vwazin ki fer tapaz isi mintnan, hein. Toultan bann vwazin ki deranz mwa kan mo fer video. Shut the fuck up, bro. Enn par xlux.nightmare, eski zot pou fer enn giveaway? Si wi, dir kan, silvouple. Alor, giveaway, nou pankor plan giveaway, me nou ena bann giveaway ki nou pou fer, nou pans pou fer, me la, vreman, nou pena nanye pou giveaway. Kapav nou pou giveaway enn merch, pa kwa, me pa pou linstan, nou pankor plan nanye pou enn giveaway, me si nou pou ena, nou pou les zot kone, biensir, me fami Team AB. Ayush Ramson, can you do the Chubby Bunny challenge? I know it's an old trend. Chubby Bunny challenge. I don't really know what the challenge, me mo check li. Ek si posib, nou fer li, nou pou fer li, kouma mo dir zot, kouma nou ena bann lezot proze avan. Me dek nou gagn ti letan pou fer li, nou pou fer li. Pa kas latet. Parski nou pran tou, zot, nou pran tou an konsiderasion ek nou mem note, la nou ena enn tablo ki ranpli ek travay. Alor, pa krwar nou pa pran zot an konsiderasion, nou pran tou an konsiderasion. Monsieur Froggy.cassette inn avoy nou pa mal de kestion. Bon, premie la, li dir nou choose one between McDo, KFC, on dir McDo, Nike versus Adidas, both, McDo, KFC, both, Mercedes, BMW, both, Liverpool, Man United, Man United, Chana Pouli Kat Pima, mo pa manz nanye pou le moman. Sando Gofret, both. Ek Bagatelle, Rose Belle Mall, Rose Belle li pre ar mwa, me Bagatelle mo pli kontan ale, both. Froggy Shida, eski zot pe pans pou ranplas Darren par enn manm? Pa vreman, parski mo bien happy ek manm ki mo ena, nou pe kapav trase, me mo dir ki si arive, parski boukou dimoun rod fer video ek nou, si arive nou bizin bann dimoun de plis pou fer enn video, se pa nou bizin lafoul, se pa zafer, nou keep zot in touch. Kan nou bizin dimoun pou fer bann acting, me pou pran enn manm exakteman pou rant dan lekip, an se moman, nou pena personn ki pou nou interese pou pran, parski nou travay pe fer ant noumem. Me apre, pa kone si nou bizin kikenn pou plis travay nou ena, alor lerla nou pou fer zot kone, pa kas latet. Par Froggy mem, hein, li dir nou, have you thought of creating your own fan page on Instagram? Not really, because nou ena bann fan page ki kre par bann fan, biensir, me nou paz Instagram mem, nou reply tou bann, nou reply preske tou bann mesaz, parski nou gagn pa mal de mesaz. Me enn fan page, zot kapav follow nou laba, se enn paz, kot zot kapav follow nou, kone ki'nn arive. Enn fan page, pa vreman, pa vreman. Par Froggy mem, sa kestion la, si what do you want to achieve in life? Bon, se enn zoli kestion. Ki mo anvi achieve in life, se mo anvi ki Moris so nivo sinema li pli gran. Mo anvi ki mo vinn enn realizater, enn direkter, enn akter, ki mo kapav, dan lavenir, fer bann fim pou sinema. Zot bizin enn fim pou mwa, AB Production, dan sinema. Sa se mo anvi achieve, mo anvi vinn stab dan lavi, mo anvi ki enn dimoun ki mo kapav earn de seki mo pe fer, ek mo anvi osi vwayaze, biensir. Vwayaz dan lemond antie, anfin, pa antie, me preske bann zoli plas, kouma Paris, Angleter, Kanada, Las Vegas. Se sa, hein, se sa. Mwa, mo kontan enn dimoun ki vwayaze. Not So Alien, li dir nou, if you had to take a pie in the face, which flavor would it be? Ah, pie in my face would be strawberry or chocolate. Yeah. Enn par, bon, mo panse apel Neha Domon, hein. N E H 4, N, ouais, Neha Domon. Pourquoi pas add English subtitles pou ankouraz plis lezot pei pou dekouver nou ti zil san sanz nou langaz? E tre, tre zoli kestion, pa kestion, enn sizesion plito. E wi, nou pran de bien lontan pou add subtitle dan nou bann video, me sa demann boukou de travay editing, parski sak parol to bizin met enn editing ladan, e li pa enn travay osi fasil, me la, nou pe rod avan konkerir, avan, pa konkerir, nou anvi nou lodians morisien avan, epi sa nou get deor, parski la, pou lemoman, konsantre dan Moris, me pli tar, nou kone kan lekip pou pli grandi, pou pli stab, nou kapav dir, lerla kapav nou pou add bann subtitle, me ni li la, li dan nou proze pou add bann subtitle dan nou bann video. Mo pe reponn tou bann kestion, bann kestion ki irrelevant lor bann soz la. Alor, mo pe reponn tou, plito bann kestion ki ena sans, hein. Enn par Prithvi Ritesh, met bann zoli nom, met bann nom serye ki mo kapav lir lor Instagram pou zot. Kan nou pou fer enn video parti Grand Baie, hein, parti Grand Baie, nou pa kone, nou pa kone, pa kan nou fer pou Grand Baie, parski la, pou linstan, bann video nou sey fer li dan Leparad, parski bizin deplase, letan, lot, lot, me pou Grand Baie, nou pena dan nou plan fer enn video a Grand Baie, me sa pa ve dir ki nou fer dan Grand Baie, kapav apre. Kan nou pou fer video Rose Belle, sa osi parey, nou pa kone kan nou pou fer video Rose Belle. Miss Kerisha, when will you come to Grand Baie? Of course, nou pou come to Grand Baie, me pou enn, pa kone kan, pa kone nou pou fer enn sorti dan Grand Baie. Nou ale Grand Baie, nou sorti, me nou pa fer bann sorti meet and greet. Sahil 06 inn dir nou, what would you do if you had 17 million? Si mo ti ena 17 million, mo ti pou enn dimoun ki ti fer bann video de pli avanse, mo ti ena bann kamera kom kamera red, bann son pli apropriye, enn sinema. Donk, konpran la, mo ti pou pli alez, mo ti pou kapav fer bann fim, sinema, mo ti pou ena, anfin, 7 milion, se boukou, mo frer, boukou zafer mo ti pou fer. Aranz enn lakaz, de lotour, merd, 7 milion. Ouh! Lavish dir nou, eski zot zwe Fortnite? Eski zot kapav add mwa? Non, nou pa zwe ni Fortnite, ni PUBG, ena boukou kestion lor YouTube mem ki gagn, eski zot zwe PUBG? Non, nou pa zwe PUBG. Enn par Al Iya 21, kifer Bizo inn tay so seve koumsa e so seve avan ti pli zoli? Kifer inn tay so seve koumsa? Parski sa fer li plezir, inn tay so seve koumsa, so plezir, so dezir, li pa demann dimoun, pa demann explikasion kifer inn tay so seve koumsa, li anvi. Ek mersi boukou, so seve ti avan ti pli zoli, me piti la, li anvi tay so seve koumsa, sa fer li plezir, sa fer li kontan. Mersi pou sa, parski si to anvi manz pizza, dimoun ki fer manz pizza, si to anvi, parey, li anvi tay so seve koumsa, li taye. Abhag 2021 07, kisannla inn gagn sa lide met Bizo dan enn karakter koumsa? Mo enn dimoun bien inosan, mwa. Pa mwa ki met sa bann lide la fer bann video la. Pena mo lame ladan. Non, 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 ditou pa mwa sa. Bon, alor, se mwa ki gagn sa lide met Bizo dan enn karakter koumsa. Ok? Se mwa. Enn par Sergio_4, li dir nou ki zafer ki inspir zot pou fer YouTube. Alor, ki zafer ki inspir mwa fer YouTube, mo enn dimoun ki ti toultan kontan fer video, ti kontan fer sinema, ti kontan fer acting, me sel platform ki dimoun pli frekante, se YouTube. Se platform ki gratwi, to kapav upload bann zafer, dimoun kapav gete gratwitman. Ebe, se platform la ki mo anvi met mo bann travay ki mo fer, ek se sa ki mo fer, mo build enn lekip, mo fer bann travay an ekip, ek mo poste lor YouTube, e se atraver YouTube ki zot konn nou, anfin, kapav enn parti an Facebook, pa kone, me se atraver sa, YouTube, ki zot konn nou. Alor, parski mo ti pe get boukou bann YouTuber deor, pa Peter McKinnon, Casey Neistat, Logan Paul, ainsi de suite, boukou YouTuber, mo trouve ki mo devinn successful atraver YouTube. Me alor, mwa, sa ti enn rev, mo get boukou video, mo dir, mwa, sa ti enn rev pou fer sa, me se de koumanse par YouTube pou dimoun konn mwa, konn mo lekip. Alor, nou koumans fer bann video YouTube, e zordi nou la avek, mo panse, pre pou al 60 000 subscribers, kan mo pou upload final 60 000. E gran mersi, mersi boukou pou zot sipor, mersi boukou pou zot kontan, zot love ki zot donn nou. Enn gran mersi, nou kontan zot tre boukou. Noush Blush, S Noush Blush dir nou, kan zot pou fer meet and greet? Really wanna meet you guys. We wanna meet you guys too, mate. Nou ti plan meet and greet an avril, me malerezman, nou pa'nn resi, kouma dir, gagn laplasman pou sa pou fer meet and greet. Alor, be, nou al fer kour lekol, parski trwa kar bann dimoun se bann zelev lekol ki get nou, bann zanfan, bann adolesan, bann zanfan lekol ki get nou. Me, akoz sa, nou pe rod li dan kour lekol, enn samdi dan kour lekol. Me nou pe panse, savedir nou rat avril, savedir le prosin kour lekol se an out, me si zot dir mwa, zot kapav sorti ant, dizon, an me, se pa zin, zot comment anba, nou gete si kapav aranz enn, parski maximum dimoun, me mo panse an konze lekol, li pou pli apropriye pou tou zanfan gagn vini, parski nou fer le pli gran meet and greet YouTuber a Moris. It's a fact. Darshini XD, eski zot pou kontign fer video ek mete lor YouTube? E wi, pou le moman, se sa le bi, se sa le bi, kontign fer video, mete lor YouTube, kontigne. Nou pa kone ziska kan, eski nou pou reysi arive dan le, nou ena enn pozitivite dan nou, nou anvi kontign ladan, nou anvi rant osi dan le domenn, nou anvi rant dan sinema, setadir zwe nou bann fim dan sinema, pa pou aster la, nou pe aprann, nou pou ale. Me pou linstan, se YouTube e nou panse nou pou kontign fer tan ki nou kapav, tan ki nou happy dan nou lavi. Me la, pou lide, se wi, nou pou kontign fer video e nou pou kontign mete ek nou vinn the best YouTuber in Mauritius. With the most fucking subscribers, of course. N par X V X, eski zot ti plore kan Darren ti kit group? Mo gagn plore kan to demann mwa kestion la. Me non, me non, kanmem. Kifer mo plore? Parski mwa, mo panse, se ki kan enn dimoun ale, li anvi ale, fann kaka, li anvi ale, li ale. Se pa mo problem. Parski mwa, mo la, demin mo kapav fer enn akter. Enn inn ale, koumsa mo pran lot dimoun, mo fer vinn akter, mo met li dan komedi, mo fer li, mwa. Mo trouve video pe kontign fer, zafer la kontign fer, alor, se enn ale, li pa enn problem. Normal, mo ti kontan mo lekip, mo ti kontan zot tou ki ti la, me si to enn fann kaka, to enn fann kaka, mo kapav, bon, sa sifi, le ka est fini, pa de kestion sur sa. Mo lekip pe kontign marse, video pe kontign fer, zot pe kontign gete, se sa. Dinorama, eski zot pe pans pou fer enn video avek Nishi Biari? Zoli kestion. Ofet, wi, nou ena bann lide, pa zis Nishi Biari, me osi bann lezot artis morisien ki nou pe anvi fer video, ek tre biento, nou pou ena nou emision Water with AB sezon 2, ek ladan nou pou ena bann invite ki pou vini, pou bann invite, bann lezot artis ki pou vini, e la, mo panse ki bann la pou vinn sur le plateau pou nou kapav koz enn pe ek zot, ek kapav nou pou ena bann kolaborasion avek bann lezot YouTuber, lezot artis, tre biento sur Harry Production. E vwala, se sa enpe bann kestion ki nou gagne, e be, nou pou poste bann Q&A, nou pou poste bann, li bon zot stay tuned, stay lor nou paz Instagram, parski nou kapav mete bann post, poz zot kestion, apre nou pou fini delete, biensir, parski kifer nou pou delete, kouma nou fini poste, nou delete sa post la, parski kan nou poz enn lot seri de Q&A, zot pa pou al comment lot kestion. Donk, mo fini, mo pe delete li, mo fini reply tou zot kestion, delete, kan lot pou rantre, ki ena pou reponn lot mesaz, lot kestion, vwala. Lerla nou pou remete, zot recomment, nou pou reply. Se pa enn emision sak semenn, se enn emision kapav, mo pa kone parski nou ena sifizaman de, sifizaman de kestion ki nou reponn, kapav enn mwa enn fwa, kapav de semenn enn fwa, me nou pou keep in touch, pou reponn zot bann kestion ki zot ena, e kapav bliye, nou pou trouv zot tre biento, an samdi, mo panse, zordi ki zour, anfin, pa nek mardi ki pou upload, merkredi, ek depan koneksion internet, ek retrouv zot samdi pou nou weekly show, ek pa panse sa la, se pa bann zafer komedi, non, nou enn YouTuber ki nou fer tou, bann challenge, bann Q&A, nou fer bann kolaborasion, nou fer zis tou, bann talk, bann zwe. Se enn channel anglobe, se enn channel fou, crazy, be wild, pa bliye aste zot merch, pa bliye kontakte nou pou zot event. Ek retrouv zot tre biento pou enn nouvo video, ek mo kontan zot, Team AB kontan zot tre boukou, mersi zot sipor, ek peace. Ay, ay, ay. Bitch, you was your mess, ayy. Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me no more, ayy. She kick me out on live, bro, ayy. That bitch don't wanna be